Si, e nomber atrobe? Mi nomber ta Corporal Tromp, mi ta un di e opleidersnan di Arumil. Te ainda mi ta detacheer na Kòrsou, pero awor mi bin specialmente pa papia tocante open dag di MSK SAF. Ke mi bo bula di Kòrsou bin te Aruba? Si. Pa entrevista aki. Ja, ta parti dje trabou. Mi por bula bai bek e ora to? Gratis bo ta bula o bo ta bula den comercial? Gratis to? Defensie mes ta reglele pa nos, oké? Wow. Dus e ta gratis pa ami, pero ja, tur dje onkostennan eigenlijk ta mas tanto pa e parti di trabou mes Sí, mes. sí. Bon, konta nos, un di mei ta i nan mes na porta, otro siman kaba. Dus dia di obrero i tur aña boso ta organisa loke ta e open dag Marinierskazerne. E aña aki boso lo bai ta tambe den esaki. Konta nos tiki di esaki, kon ta bai na ku e preparashonnan? Preparashonnan ta druk bezig souiso, kada personel i tambe tur hendenan ku ta ondersteun of yuda ku e organisashon di e evento aki ta druk bezig pa zorg pa tur kos kana no solamente na tempo pero tambe tur kos ta netjes prepará pa e pueblo pasa un dia bunita na MSK Saf. Ya bo mes sa, tur aña esaki ta pasa i kada aña nos ta purba di hasiel e mas mihó ku e último. Aña pasá ya kaba e Open Dag tabata un sukses bastante grandi i hopefully e aña aki nos ke hasiel e mesun kos. Dus tur hende ta super druk bezig pa wak esaki bira un dia leuk pa henter Aruba. Kiko Arumil lo bai hasi e dia aki? Dus bisa ku tin bia bo sa tuma inskripshon pa hendenan por forma parti di Arumil. Bo ta enkargá ku basta ku dor di e idioma tambe ku bo ta guia diferente hende. Konta nos tiki di esaki. Dus souiso nos ta yuda ku henter e Ya, planeamento y tambe ondersteunende elementen di e evenementonan ku tur eseinan. Tambe nos ta dun mee ku sierto demonstrashonnan pa muestra nos kapasidatnan militar. Speshalmente awor durante e periodo di temponan aki nos ke laga e pueblo sa kon nos ta eigenlijk kla pa defende e isla y tambe e Reino Hulandes. Pero tambe souiso nos ta bezig ku werving di SVT y Arumil. Bijvoorbeeld pa SVT hobennan ku bijvoorbeeld nunka haya un chèns di kaba skol pero tòg ke demostrá nan balor pa pueblo pa mustra ku ey, mi ta kapasidat pa ta un bon siudadano di Aruba, mi ta kapasidat pa drag bij na e kresimentu di Aruba. Nan por drenta e formashon soshal trayèkt aki pa esensialmente no solamente mehorá nan mes pero tambe mehorá nan futuro i tambe mehorá Aruba. I na e otro banda nos tin werving pa Arumil mes mes, un bunita organisashon militar di defensie kinan mes na Aruba. Donde no solamente bo ta sirbi Reino Hulandes pero tambe bo prohimo bo ta sirbi Aruba den operashonnan klandestino ku helaas no mag papia daarover riba radio, pero tambe operashonnan ku ta hiba bo no solamente rond den Caribe pero tambe rond di mundu. Bijvoorbeeld awor aki mes nos tin un grupo di kursista ku ta kabando nan opleiding na Kòrsou. I un djis nos ta bai introdusí nan nobo nobo komo kolegas di Armil i esnan ku ta kurioso di e opleiding i ta kurioso kiko ta inserá e trabou, kon nan por skrijf in, souiso durante e dia mes mes nan por pasa bai na e werving tent, trese nan informashon dilanti. Ami mes ta bai t'ei pa kontestá kualke pregunta ku nan t'ei pa asina siña mas di e opleiding i tambe e organisashon na esaki. Na unda e tent ta bai ta situá den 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 e. Mesun kaminda ku aña pasá, mas tantu tin e helipad e banda mes, ta bai tin e tent di SVT i e tent di Arumil bastante serka di otro. Dus si kada un persona por tin vraagjes di beide, nan por djis pasa bai na tur dos. Tin un edat speshal pa esei òf kiko ta? For di nan diesocho aña nan por kuminsá skrijven den Arumil. Pero tau tin kasonan di hendenan ku a drenta ku nan dieshete pero esei ta pasobra nan ta hasi oplei nan ta hasi aña durante e opleiding mes mes. Dus diesocho te ku bintiseis aña pero esei tambe por kambia. Esenshalmente si bo ta un yonkuman òf yonge dame balente, saludabel, bo por kontestá e yamada pa sirbi bo pais. Nice. Pa loke ta e set up di e lugar tambe, mi a comprende cu main stage no bay ta mas na lugar cu ta semper. Sa ke wor hala mas pabou. Conta nos tiki di sa. Si, el a wor hala mas pabou, pero esencialmente e layout a keda mesun cos. E location a cambia, pero e layout y con e ta trata mesun familiar cu cualkier otro aña. Dus e unico cambio ta djis bay ta e locacion, por ta mester cana un tiki mas leu, pero Kon e ta traha, kon e ta hinká den otro ta mesun kos ku tur di e añanan anterior. Yes. Ta bai tin show di helikòpter, ta bai tin show di esakinan òf kon esaki ta bai ta? Helaas e helikòpter e aña aki no ta bai ta presente, pero ta bai tin demostrashonnan souiso, ta bai tin demostrashon souiso di Korps Mariniers mes mes, demostrashon di Kustwacht, KPA, Arumil, tur di eseinan ta bai tuma lugá, pero helaas si e helikòpter no ta e aña aki. So specialmente awor ke nan ta druk bezig ku patruyamento, nan no por zomaar manda aki banda pa open dag paso tin trabou importante ku mester wòrdu hasi den e achtergrond tambe. Ok, i kiko ta wòrdu, ku kiko ta wòrdu replaced e ora? Te ainda tin e dash, te ainda nos tin e dash di Kustwacht ku ainda ta hasi su flybys nan i sowieso Kustwacht tin otro demostrashonnan lined up riba awa pa asina e pueblo por mira. Nice. Zuiver. Alright. Tin bendemento di auto? Ta bai tin um, ta bai bende auto e aña kinan? Te ainda si, se ta para mane semper tambe tin loodjes i e loodjesnan ta pa soportá goed doelnan, bijvoorbeeld di e Skate Foundation na Aruba i tambe Fundashon pa Nos Komunidat. Tur hende sa tokante Fundashon pa Nos Komunidat. Si mi no ta hera, nan ta soportá mas ku 300 famia ku voedingspaketten. Dus e geld di e loodjes ta bai nan direkshon. Dus no solamente bo ta, ya, haya chèns di gana bunita premionan manera bijvoorbeeld weekend stay na Playa Linda òf ticket di KLM pa Hulanda, tur eseinan, pero tambe bo ta soportá un goede doel ku ta yuda hendenan un tiki ménos fortuná riba e isla aki. Nice. I for di ki ora e open dag aki ta bai kuminsá? E ta e mesun horario ku semper, pero souiso si bosnan ke yega e ora, si bosnan ke yega un tiki matripan semper ta handa pa bo yega matripan ku ta posibel pa para dilanti e fila i prevení, osea para den solo muchu largu. I tambe souiso wak pa tin sufisiente awa, plaka cash ku bo sunblock pasobra te ainda ta para pa E solo ta un tiki mas fuerte ku normal e dia ei. Tin hopi biento pa kompensá pa e kalor, pero semper bin ku sufisiente awa pa evitá problemanan pa bo mes. Dus tin e barnan tin ku kome, tin Sowieso. dus tur kos tin nan tambe pa den. Muziek Nan ta tambe. puntra kinan pa loke ta e ke yama e muchanan. Nan lo por bai tin e e armanan pa hunga ku nan manera normal ku tin? Helaas e schiettent e aña aki no ta bai tei, pero tambe ta bai tin climbing, ta bai tin rappelling, tur dje otro kosnan ku e muchanan por hasi. Dus sowieso ta bai tin actividadnan pa e mucha, mane semper cosnan cu nan me por disfruta. Tur esunnan cu, ya, tiki mas edad of no tin miedo di altura nan por rappel bai abou of siña cu pa haci tokkelen, con nos ta yam'ele, pa asina cu por baha e murayanan vertical. Esey ta moeilijk. Nos Esey. Ami cu Sharon Ah, boso esey. siempre a pasa, to? Sí. Boso kier nos yega ariba, entonces nos pone, woo, ok. Eh, ta mustra, eh, no ta mustra alto, pero bo ta ariba. Sí, exactly. Pero ami ora mi ta abou, e ta mustra bunito ora nan ta bahando. Sí. Yeah. Pasobra bo ta abou. Sí, sí. Mi ta wana, ora mi ta bahando bin abou, mi ta wana, ta bunito. Sí. No worry con e. Exactly. No, just hopi bon baha, sí. No, y tambe tin e, e, con yama e? E Anaconda of con yama e? Anaconda. Aha. Eh, Kiko ita? E Anaconda ta nos patrouillevoertuig, e ta specifiek pa e Caribisch gebied. E ta un all-terrain vehicle cu a worde traha door un compania italiano cu yama Iveco y nan ta specifiek traha pa defensie den Caribisch gebied. Nos ta us'el pa varios cos, transporte personal, na uso pa traha cu nos radionan, VHF of UHF systems, pero tambe como patrouillevoertuig nos por pone e mitrailleur, esey ta nos arma grandi, e mag, na e parti ariba y us'e pa patruya e isla y ya, bosh y otro cos. E ta basicamente e multitud di defensie den Caribisch gebied. Nice. Polis tambe ta bay duna demostracion, K9 unit ta bay duna demostracion. K9 unit ta bay duna su demostracion, polis, Tambe, ya, korps mes mes. Brandweer? Brandweer fe kinisa e aña aki tambe, si. Si, great. Si tambe ta Nice. great pa pa tin loke ta brandweer tambe presente den den esaki tambe. Y loke ta hende por inscribi tambe pa e otro tin, mi ke sa, boso na Arumil nan por inscribi. Tin tambe, ke metro SVT. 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 Y tambe Coast Guard tambe ta bay tin Sí, Kustwacht tambe ta bay tin nan, sí, Kustwacht tambe ta bay tin nan werving y esey ta bay ta na e steunpunt di Kustwacht mes mes. Esnan cu ta pensa nan por sirbi un tiki mas como riba lama of te hasta, ya, sigur ta mira nan riba noticia tur dje cosnan cu nan ta haci den e achtergrond pa tene nos isla y nos fronteranan di lama safe. Si bosnan ke gusta aventura ke eseynan tambe por pasa libremente na Kustwacht pa asina haya mas informacion tocante schrijven. Nice. Y si hendenan ke haya mas informacion over di e open dag di Mariniers Kazerne, unda nan por haya esaki? Sowieso nan por subi riba e Facebook pagina di Mariniers Kazerne Savaneta mes mes of Defensie Caribisch Gebied. E ta e mesun storia riba Instagram. Si por subi riba Defensie, si, Defensie Caribisch Gebied riba Instagram por haya e link pa e pagina di MSK Sav of Open Dag MSK Sav. Einan nan ta haya tur kos, rooster, ki actividad nin, updates nan tin. Updates nan di cierto stands, ken a gana ki premio, tur cos leuk. Pa loke ta, bo pone hopi biahe, muchanan ta perde. Ki bo ta recomenda e hendenan yora pa haci ora algo asina, of bo sa manera un punto unda bo ta bisa, ey, ban topa einan, pero tin biaha mucho dificil. Dus e lo ta bon pa siña nan e number telefon of ki bo ta recomenda? Sowieso nan por wak e number di telefon tambe e app di e MSK Saf Open Dag tambe. Download it, si. Pero e manera mas facil si ya no tur ora internet ta bay traha. Kiko mi lo recomenda cualkier hende of cualkier mucha ora nan dual, inmediatemente busca un hende den uniform, nan por hiba bo na un contactpunt, na ora nan por anuncia na bo mayornan, nos a haya tal y tal mucha na tal y tal lugar, por por favor pasa bin busquele. Esey ta e manera mas direct y mas handig. Yes, y si bo sa cu bo hijo ta cana bay, mare nan leash. No, e, no, no. Tin e, tin ke, E ta tin ke, pasa. tin leash pa mucha. E mamanan ta sinta wak bo sa e mariniernan, anto e ora esei ta hala Wel, atencion. e ora e ta Centra. mare na e Dus leash. e problema ta e mariniernan anto, kema ku ta E hala no, atencion di e mara nan na e mamanan. leash. Huh? Ki bo ta pensa, Gerald? Gerald. Gerald. A mi sa ke dia tin hopi mama soltera Ah, ta bai. kita terrible, Sei mi ga. sa. Ta berdad, e mamanan ta sinta wak e mariniernan ta lubida ku nan yu, anto ora nan bira prepara nan yu. Mamanan, tende? Pakiko bo ta Mamanan. exclude? E mamanan so no, Pasa e tata cachetabo, tambe. Djis un reminder, ami no ta pensa mi check lo gusta e conversacion aki. Ta na Kòrsou? Pero, No, mi check ta kinan na Aruba. pero e sa ku ta berdad. Sí, e sa ku ta berdad, pero- Ja. Ja. Ja, na, hende, hende muhé gusta uniform. Tur tipo di uniform dus. Ay, te uniform yu dami haye. Bon, oh! Bo ta contento, paso bo logra, Mic bo logra, drop. bo logra, bo logra, bo logra. Dus hopi bon mes. El, mi kier alega bo invita tur hende ora um, pa ta presente en nan tambe djis wak no mishi, bisa nan. Djis wak. Wanta bo yu. Wanta bo yu cerca. Bin cu leash. Sí. No, pero sowieso ke wapa bo yega trempan asina bo stan tin un chance pa wada riba pa kere den e rei. Bin ku suficiente awa, wapa tin constant bista riba bo muchanan y tambe si bo muchanan no ta perdi, semper tin liaison, semper tin security, semper tin personal di kazerne ku semper ta on standby pa yuda cualkier cos. Si por tin cualkier pregunta sowieso por subi online y tambe pa esnan ku ke busca mas informacion pa drenta Arumil mes mes por.